Kakong Rio lang dahar sa sisian pan kalasya jit biang banyadun benta hakatub jong ka FIFA Refereeing International na kabenta usnam arja arpang Rio. Ya kanila pentip dak All India Football Federation's AIFFS Referee Department jong ka Meghalaya Football Association hakalay puwetrik no opera arja arpsan. Kakong Rio lang kabade ka assistant referee hakakerdan jong ka FIFA kalaya simbenta hai kibabun tali ki jingale kai international hai ni kisnam ki bradam. Kala-kalalong kabaar na India kabanlong kanong penyait na match official haka World Cup arja arpasaw FIFA Under 17 Women's World Cup kabalalong ha Dominican Republic. Ha utay usnam lasa kiru ya ka Rio lang dahar kabade ka pulit hapo katanat Meghalaya Police kabala sya jit kum ka official haka AFC Under 17 Women's Asian Cup kabalalong ha Indonesia. Ha ubana jembang arja pesan kala sya jit kum ka Female Assistant Referee of the Year daka AIFF na kabenta usnam arja pesan. Kumju ha ubana no pra kadai ka way na pedeng gisaw pungut ki Rio Pakman kibala sya pen ka buram na kabenta ka jing no senyang ka jongki sya ka jingala kai football ha Meghalaya ha ka jingalang sam kusnam jo ka MFA kum shibenta ban sedang ya ka jingrake dap san post nam ka association.